Da ni'n barod ar y llwyfan ac yn disgwyl amdano chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Yr ail ymgom felly, a'r beirniaid yn hapus. Ymgom Ysgol Iau Ton Pentre. O, diar, dwi wedi blino'n lon. Dwi'n mynd i bractis pantomime heno. Fi ydy'r gath. Miaw! Miaw! Beth oed ti'n feddwl, mam? Waw! Roedd di'n gath wych. Nawr, beth a fynd i siop i mir? Ond dwi eisiau ymarfer. Miaw! Miaw! Ble mae Dan a Gareth? O'n i ddim rhaid i mi fynd i siop. Becs o Dan. Fi ydy'r gath. Rhyfeddol! Yma i helpu. Alla fi! Dos i ffwrdd. Rho'r ffôn yn ôl. Rho'r ffôn yn ôl. Y bachgen gwirion y tops yn ffôl. Aw! Aw! Paid, Becca. Tiger o'i ti ty beth? Edrychwch, mam, mae o siŵr o'i dorri fy ffôn i. Gareth! Oh! Dyma ti, Dan y Dewin, meistr y ffôn symudol. O, blant, byddwch dawel, mae gen i gyr pen ofnadoedd. Dwi'n angen goeliau. Goeliau? Goeliau? Goeliau! Mynd ar y wyren. Miaw, miaw. Mynd ar safari. Mynd i ynys. Mamma mia. Mamma mia. Mamma mia. Paidiwch rwyd lamblant. Does dim arian gyda ni ar fynd ar oeliau. Dwi eisiau arian i fynd i clwb nofio heno. Dyma ti. A nawr mae pwrs yn wog. Dwi'n mynd i orwedd. Mam, gadw ni'n sori. Mam, Drian, rhaid i ni gaisio casglu arian. Beth wedi mynd i wneud, Becca? Wel, mae 20 punt yn wobr am y actoras o'r ail y pantomime. Ha? 20 punt? Dim digon i brynu tocyn tren i Caerdydd. A dydy miaw miaw ddim i mynd i ennill y wobr, Becca. Hei! Hwri! Dwi wedi ennill! Dwi wedi ennill! Ennill beth? Ti ddim yn gallu ennill gen dominos. Dewch yma! Edrychwch! Waw! Gwyliau teulu Sbaen! Pawen lawen, Dan. Roedd di yn feistr ar y ffôn. Pawen lawen. Bobal bach! Beth ydy sŵn ma? Mae Dan wedi ennill gwyliau Sbaen. Gwesti crand